Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Абон Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта нӕ республикӕйы генералон прокурор Цгъойты Мерабы. Уымӕн егъау уыд йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагы. Уый арф фӕд ныууагъта Хуссар Ирыстоны историйы. Цгъойты Мерабы рухс ном никуы ферох уыдзӕнис йӕ бинонтӕ, йӕ бирӕнымӕц хӕлӕрттӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ ирон адӕмӕй. Хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм, республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ абон йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой зынгӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг, республикӕйы генералон прокурор Цгъойты Мераб Ильяйы фырты. Цгъойты Мерабы ӕнӕнхъӕлӕджы трагикон мӕлӕт бандӕвта алкӕуыл дӕр, уымӕ гӕсгӕ йын фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынӕн сӕ хӕсыл банымадтой куыд йӕ зонгӕтӕ ӕмӕ коллегӕтӕ, афтӕ ма йӕ ӕввахсмӕ чи нӕ зыдта, уыдон дӕр. Цгъойты Мераб фӕкуыста бӕрнон бынӕтты, райста иттӕг хорз уӕлдӕр юридикон ахуырад. Уыд женеваг дискусситы ӕмӕ инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты хуссарирыстойнаг делегациты сконды. Иу рӕстӕджы уыд республикӕйы хицауады сӕрдар дӕр. Тбилисы астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ Цгъойты Мераб сырх дипломимӕ каст фӕцис Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университет. Райста юристы дӕсныйад. Юриспруденци иттӕг хорз зонгӕйӕ уыд республикӕйы юстицийы министр, фӕлӕ йӕ зонындзинӕдтӕй ӕмӕ профессионализмӕй фылдӕр спайда кодта барадхъахъхъӕнӕг органты куысты. Цалдӕр хатты хицӕн азты Цгъойты Мераб нысан ӕрцыд республикӕйы генералон прокурорӕй. Ацы куысты бынаты ссис фӕстаг йӕ биографийы дӕр. Цгъойты Мерабы профессионалон миниуджытӕ дызӕрдыгдзинад никӕмӕ ӕвзӕрын кодтой. Фӕлӕ абон йӕ ӕнусон бынатмӕ фӕндарастгӕнгӕйӕ, фыдохы мидинджы роныхасгӕнджытӕ фыццаджыдӕр дзырдтой йӕ адӕймагдзинадыл. Паддзахады сӕргълӕг Тыбылты Леонид ӕмӕ Цгъойты Мерабы ӕрмӕст куыст нӕ иу кодта, фӕлӕ ма 35 азы хӕлардзинад дӕр. Хъуамӕ Мерабӕн бинонтӕ, хӕстӕджытӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ. Уый ӕз хъуамӕ саразой, цӕмӕй хӕусы бӕрзонд ном, кӕцы номимӕ Мераб фӕсардис Ирыстоны ӕхсӕнады, уыцы ном хъуамӕ ма фесӕфа, уыцы ном хъуамӕ уа бӕрзонд. Мераб уыдис Ирыстоны адӕймаг, кӕцы йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ йӕ адӕмимӕ ссардис. Ӕмӕ Ирыстон уӕззау хабӕртты куы бахаудта, уӕдӕй фӕстӕмӕ архайдта, цӕмӕй Ирыстон ӕвсы уӕззаудзинӕдтӕй рахызтаид. Ӕмӕ гъеныр Ирыстон сӕрибар фӕндагыл куы райдыдта сӕн, уӕд та нын сӕрдӕй ахизӕн ис. Ирыстон фӕсухы стыр адӕймагӕн. Ӕмӕ дын Ирыстоны зӕхх бирӕ кӕй уарзтай, ӕмӕ дӕ дӕ къах кӕсы зӕххӕй никуыдӕм ахаста, никуы ӕвсы зӕхх дын фӕлмӕн суа, ӕвсы ӕгъдау уӕд. Не хсӕн ӕхисӕни нӕ коллега, нӕ хӕлар, Мераб куракъомыли йӕхи куы базыдта, сӕрды сӕрмагонд къахсӕртӕ кӕнын йӕ бон куы фӕци, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕ, йӕ тых, йӕ хъару снывонд кодта йӕ адӕмӕн, йӕ Ирыстонӕн ӕмӕ сын йӕ фӕстаг сулӕфтмӕ ӕнувыдӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй лӕггад кодта. Мераб сыбасарди, уымӕй йын бирӕ бантысти лӕггад кӕнын йӕ адӕмӕн. Ӕмӕ йын уый тыххӕй ӕцӕгӕн хъуамӕ иуылдӕр бузныг зӕгъӕм абон дӕр. Шаготӕй Хуссармӕ, Хуссарӕй Шаготмӕ иуылдӕр ам стӕм, кӕй кӕнӕм, не хсӕнӕй кӕй фӕндараст кӕны. Хорз ӕмгар, хорз ӕмбал, хистӕртӕн хорз кӕстӕр, кӕстӕртӕн хорз хистӕр, хъомылгӕнӕг, ӕхсӕнады йӕ ахаст, йӕ февнӕлдӕй иумиагӕй уарзон чи сиахӕмады Цгъойты Мирон. Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ Цгъойты Мираб кусын райдыдта ацы горӕты, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы уыд йӕ адӕмы фарсмӕ. Активон хайад иста паддзахадиуӕгады арӕзтады ӕппӕт фарстыты. Юридикон зонындзинӕдтӕ йын фӕахъаз сты республикӕйы Конституцийы проектыл куысты рӕстӕджы дӕр. Цгъойты Мерабӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцыдысты йӕ бирӕнымӕц ӕмгӕрттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн субъекттӕй, Цӕгат Кавказы республикӕты Генералон прокуратурӕты минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг, республикӕйы Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Хъесаты Станислав. Я могу сказать, что мы не просто общались, мы очень долго спорили и при написании Конституции. Мы всегда говорили о том, что одно дело теория, другое дело практика, особенно когда человек смотрит на многие вещи с позиции следователя, правоохранителя. Тем не менее, в истории Южной Осетии есть очень юридически выраженная, выдержанная и признаваемая в мире Конституция. В Южной Осетии существует законодательство, которое соответствует всем мировым стандартам. И в этом тоже заслуга Мераба Ильича. Сӕ къухдариуӕггӕнӕгӕн кадимӕ фӕстаг хӕрзбон загътой республикӕйы Генералон прокуратурӕйы кусджытӕ. Цгъойты Мерабӕн нал бантыст абон уыдонӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны, прокуратурӕйы кусӕджы боны цытӕн раарфӕ кӕнын. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загъта Цгъойты Мерабы бинойнаг Гаглойты Фатимӕ. Особенно работников прокуратуры поздравляю вас с праздником от его имени. Он всегда гордился, у меня тут хорошие работники. Некоторых их надо подтянуть, подтянем, научим. Уырдыгӕй арфӕтӕ кӕны, кӕд ын искӕмӕн исты поручение радта, по возможности выполните, пожалуйста. Цгъойты Мерабы трагикон мӕлӕтыл фӕхъынцъым кодтой йӕ бирӕнымӕц коллегӕтӕ хицӕн бӕстӕтӕй. Уыдон мӕсӕллӕйы телтӕ ӕрвыстой йӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы номыл. Республикӕйы Президенты номыл мӕсӕллӕйы тел ӕрӕрвыста Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Ӕгъуызарты Тамерлан. Цгъойты Мераб ирд фӕд ныууагъта нӕ республикӕйы историйы. Уый ӕрмӕст зынгӕ политикон архайӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд хорз бинойнаг ӕмӕ ӕмгар дӕр. Схъомыл кодта дыууӕ чызджы. Уыд ын хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр. Цгъойты Мераб йӕ цардӕй ахицӕн 66 аздзыдӕй. Тедеты Роза, Чехойты Альдинӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕдзар фыдбылызтӕй бахизын ӕмӕ бинонты фарн бахъахъхъӕныны нысанӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм нысан кодтой бынаты хсӕв. Уыдон уырныдта, бынатмӕ куы бакувой, уӕд сын аз кӕй уыдзӕнис амонд ӕмӕ фарнхӕссӕг. Ацы рагон традици ныртӕккӕ куыд хъахъхъӕд цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Бынаты хсӕв фӕнысан кӕнынц Цыппурсы фӕстӕ дыццӕджы изӕры. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмы уырны, алы хӕдзарӕн дӕр бынаты хицау кӕй ис, ӕмӕ цӕмӕй бинонтӕ сӕ бынаты амондджынӕй цӕрой ӕмӕ сӕм бӕркад уа, уый тыххӕй йӕм фӕкувынц. Нӕ фыдӕлтӕ-иу бынаты хсӕв ӕргӕвстой сӕныкк кӕнӕ уӕрыкк, ныр та ӕргӕвдынц карк. Фыдызгъӕл фынгыл ӕрвӕрынц нуазинагимӕ ӕмӕ хӕдзары хицау бакувы бынатмӕ. Ргӕвдынц цӕмӕй сӕ хӕдзар сӕ сӕртӕ сӕ бинонтӕн акувой, сӕхӕдӕг сӕ сӕртӕ бафӕдзӕхсой. Чи дзы фӕндагри, чи дзы хӕдзари, чи дзы кӕмдӕримӕ ӕххуысгӕнӕг фидӕн абонӕй сын ноджыдӕр хуыздӕр цӕуӕт. Фынг ӕрӕвӕрынц ӕрдӕгӕхсӕв, уый фӕстӕ хӕдзары бинонтӕ рахизынц ӕддӕмӕ, цӕмӕй бынаты хицауӕн фадат уа хӕринӕгтӕй ацаходынӕн. Уый фӕстӕ бинонтӕ бахизынц мидӕмӕ ӕмӕ ӕрбадынц фынгы алыварс. Бынаты кӕнӕ ма куыд фӕхонынц, афтӕмӕй кӕйдӕрты хсӕв фӕнысан кӕнынц бинонтӕ ӕрмӕстдӕр сӕхӕдӕг. Мӕ коммуналӕй хӕдзарӕн хъуамӕ бинонты йеддӕмӕ дзы моци бахӕрон. Бинонты йеддӕмӕ никӕмӕн Бынаты хицаумӕ бинонтӕ фӕкувынц, цӕмӕй сын сӕ хӕдзар фыдбылызӕй бахиза ӕмӕ сӕм уа амонд ӕмӕ фарн. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бӕрӕг ӕхсӕвы фынгыл цы хӕринӕгтӕ вӕййы, уыдонӕй бинонтӕй дарддӕр искӕмӕн нӕй бар хӕрынӕн. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Зӕрдӕбын арфӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй Ног азы бӕрӕгбонмӕ Цхинвалы районы культурӕйы хады кусджытӕ барухс кодтой пансионат Забота ӕвӕгӕсӕг адӕмы зӕрдӕтӕ. Уыдон дӕр уазджытыл сӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр алчидӕр бӕллыд бӕрӕгбоныл йӕ уарзон бинонты хсӕн сӕмбӕлын. Нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ӕрбалӕугӕ азы сӕххӕст уа сӕ бӕллиц. Ацы стӕц адӕймагӕн ахсджиаг у сӕ алыварс адӕмы хъарм ӕмӕ аудгӕ ахаст. Пансионат Ныфс-ы цӕрджытӕ ногазон бӕрӕгбонты лӕвӕрттӕ райсынц бирӕ адӕмон организацитӕй. Цхинвалы районы культурӕйы хайады управленийы кусджытӕн дӕр традицион ссис ӕрвылаз дӕр зӕронд ног азы хӕдразмӕ пансионат бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ бӕрӕгбонон фынг ӕрывӕрын. Ног азы фынгыл сытӕвӕйын байдал хаттӕн имӕ ӕрбайсын байдӕм. Мӕ уыдонӕн дӕр вӕййы тынг ӕхсызгон, что сын чидӕр сӕ ӕрхъуыды кодта, мӕ сын ма сӕ чидӕр хъуыды кӕны. Мӕ ӕз зонын, что ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ Цхинвалы бирӕ организацитӕй кӕдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ нӕ хъусдардӕй нӕ баззайын байдауынц, мӕ сӕ алы хатт дӕр ӕрхъуыды кӕнын байдауынц, куыд фынгы гъдауӕй, афтӕ зарджытӕ ӕмӕ кафтыты хъуыддагӕн. Пансионаты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр кӕддӕриддӕр уазджытыл сӕмбӕлынц райзӕрдӕйӕ. Нӕуӕг аз ссыдис ӕмӕ йӕ фӕлӕггад кодтат. Ӕмӕ уын балӕггӕдтӕ иууыл цыдӕриддӕр Осетия нӕ, фӕлӕ иннӕ бӕстӕтӕ фехъусой, уым сӕ зӕгъой, ходон саг адӕм сты ӕмӕ лӕггад кӕнынц хъӕуы Хуыцау раттӕд. Хӕрзаудӕн акцитӕ пансионаты уагъд фӕцӕуынц афӕдзы дӕргъы. Фӕлӕ дӕр ахсджиаг у, ам чи цӕры ӕмӕ бинонты хъусдард ӕмӕ аудгӕ хастӕй цух чи у, уыдонӕн бӕрӕгбоны зӕрдӕйуаг балӕвар. Арфӕ кӕнын Цхинвалы районы культурӕйы хӕдзарӕн, кӕцы алы аз дӕр ӕрцӕуы мӕнӕ ӕвӕгӕсӕг адӕммӕ ӕмӕ сын балӕггад кӕны. Ацы аз дӕр та мӕнӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сын равдыстой концерт, сывӕрдтой сын адджын фынг ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг сӕ къухдариуӕгадӕн, фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын мӕнӕ сӕ персоналӕн кӕсытӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕнынц, алы хатт дӕр бацӕуынц ӕмӕ сын балӕггад кӕнынц. Бузныг сын кӕнын ӕрмӕст мӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ нӕ администрацийы номӕй ӕмӕ мӕнӕ нӕ зӕрӕдты номӕй. Пансионаты цӕрджытӕ ма дзӕвгар рӕстӕг бадтысты фынгы фарсмӕ ӕмӕ хъуыстой мадӕлон ӕвзагыл зарджытӕм. Нуазӕнтӕ истой ӕмӕ куывтой, ахӕм хъармахасӕм чи равдыста ӕмӕ сын бӕрӕгбоны зӕрдӕйы рӕф чи балӕвар кодта, уыдонӕн. Тедкъоты Регинӕ Коцты Аида информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.